JNT Kargo Karangmangu, Kroya, Cilacap, Jawa Tengah melayani pengiriman paket besar seperti motor pindahan dan lain-lain. Pengiriman paket antar kota, antar provinsi, spare part mobil dan motor, packing kayu, untuk melindungi supaya aman, sehingga kita perlu packing kayu. JNT Kargo Karangmangu, Kroya, Cilacap, Jawa Tengah melayani pengiriman paket besar antar provinsi seluruh Indonesia. Melayani pengiriman paket besar seperti sepeda motor, pindahan, dan lain-lain.